hokohoko atu ʻa e fononga. Mau ʻiloʻi, ʻi ai e taumuʻa, ʻi ai e vīsone. Tuku ʻe he ʻAfiona he loto ʻo e faifekau. Fai hono tanu fou ʻi he loki ʻo e. Mālō ʻEiki. Kole eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Ke fakatuʻu ʻetau ngāue. Tau toki hoko atu. Fakafetaʻi ē Katoliki Vai. Fakafetaʻi ē Tuʻi Fakamokomoko. Fakafetaʻi ē Kokaanga. Fakafetaʻi ē Lalanga. Fakafetaʻi ngāue. Mālō ʻaupito, Makakaliopi. Tui ko e fotu mai pē ko eni, ko e fotu mai pē ʻa e fānau. Mālō. Mau ʻiloʻi pē ko e fānau eni naʻe ʻofa ai ʻa e tangataʻeiki faifekau. Fānau eni naʻa ne tuku ki ai hono loto mo ʻene lotu ʻi he taimi kotoa. Mau aʻu mai pē ʻe kaungā mamahi pē pea mo koe, mai uitou. Mau ʻilo, fakalūkufua e fononga e ʻapi e loki ʻolunga, ʻikai ngalo e paionia naʻe fakahoko ʻe he tangataʻeiki faifekau. Mālō. Kole ke u fakatapu ki he fofonga māʻoniʻoni hotau ʻOtua, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga he ʻaho. Fakatapu atu ki he uitou, ʻumaʻā e fānau. Fakatapu ki he talēkita ako, ʻumaʻā e puleako mo ʻene kau ngāue. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau, ne tauhi fakalaumālie mai e ngoue vaine ko eni. He ko e fakamatala e faifekau, ko e vīsone e tangata ni. Sione, longolongo kakai ho loto fale he ʻaho. Fakaʻofoʻofa ʻa e tui kakala ʻoku fai ʻe he fānau ako. Fakaʻofoʻofa hono kakala. Alaha manongi. Ke mahino ko e ʻitāniti, ko e ʻOtua Mafimafi, hala he koula. Ko e potu ia naʻe toka ki ai ho vīsone. Mo fokotuʻu e kiʻi ako ni. ʻOku mahino e ʻaonga ʻo e vīsone ʻoku fai. Fānau eni naʻa faʻo ho tafaʻaki. Ko eni, tangataʻeiki faifekau, ne tou ʻaʻahi mai ke fakaviviku e potungāue ni. Siʻi fānau ako. Fakamālō atu faifekau. Mālō ʻaupito e ngāue lahi. Mālō e tauhi fakalaumālie mai ʻoku fai ki he kiʻi ʻapiako ni. ʻAonga e vīsone ʻoku fai ʻe Sione. Moʻui ai ʻa e kiʻi tamaiki ko eni. ʻOku tui pē fānau, Kuo ongo ki homou loto ʻa e mole ʻa Sione. ʻE fakafetaʻi. Pea fakamālō atu ki he talēkita ako, kae ʻumaʻā e puleako. Mālō e pukepuke mai e ngāue naʻe fai ʻe Sione. Folau fiefia Sione ki he ngāue ʻoku kei tuʻu ʻi hono tafaʻaki ko e ʻapiako. Sione, mīsini ʻoku ke fai, ʻe maʻanu ai ʻa Tonga he kahaʻu. ʻI ai e ngaahi fāmili lahi siʻi maʻanu e laumālie ʻenau fānau, ʻenau hū mai ki he ʻapiako ko eni. ʻE tuai mai e poto fakaako, ʻe muʻomuʻa mai hoʻo veesi lauloto, ke ke unga ki ai hoʻo fononga he kahaʻu. Lute, mālō ʻaupito e ngāue lahi. ʻIkai ke lava hano fakamālō. Mau fiefia he sivi ʻo e taʻu kuo ʻosi. Siʻi ui hake e ʻapiako loki ʻolunga. Tokolahi fānau naʻa nau lava ʻenau sivi ki he ngaahi ʻapiako. Ko e meʻa mahuʻinga taha ko hoʻomou pipiki mīsini naʻe fai ʻe Sione. ʻOhovale tama he puleako, ʻo faifekau ʻoku ne tauhi mai fakalaumālie e kiʻi ʻapiako. Kau, ʻoku ke fai tāpuekina koe he ʻOtua he ngāue mahuʻinga ʻoku ke fai. Pukepuke laumālie ʻo e fānau ni. Musi haʻohaʻo takai, tafaʻaki uitou mo e fānau. Kae malimali mai ʻa Sione ʻo moʻui ki heʻene ngāue. ʻAlu kae tuku e kiʻi ʻapiako ke ʻaonga he fonua. Fakamālō atu kau faiako. Kātaki pē siʻisiʻi hoʻomou vahe, tuku fakalahi pē mei langi. Mālō ʻaupito, ʻaupito. Mou lava mai mo e fuʻu koloa ko eni. Feinga laumālie mou haʻu ʻaki ʻoku huhu ia ʻi loto. Mou haʻu he laumālie ko e ʻofa moʻoni. Ko ia e fakamālō fai atu he ʻaho ni. Fakafofongaʻi atu e uitou mo e fānau. Mou manatua mai Sione. Mou siʻi lava mai. Kae ʻumaʻā homou mātuʻa. Mau ʻofa atu e kāingalotu. Homou ngaahi mātuʻa, mālō e tuʻu tafaʻaki. Tuʻu tafaʻaki mai hoʻomou fānau. Mou fiemālie ke ʻomai ke na mai ʻo ako he kiʻi ʻapiako ni. Ko e hā homau poto ʻe feʻunga pe tā. Mau falala ki he ʻEiki. Te ne tofa e hala e fānau. Mou ʻilo pē ʻaho ni fānau ʻa Tonga ni. Tāmaki hotau fonua he ʻaho ni. Mou tui, mou kahaʻu, ke mou toe ofe, ke moʻui ʻa e ʻEiki. Ke foki mai ki he fonua. Mālō ʻaupito, mou lava mai, ke mālō e ngāue. Ko ia fakamālō atu he ʻaho ni kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi e maʻu koloa. Mataliuku, fakamolemole. ʻOmi muʻa ha faingamālie ke u molomolo muivaʻe atu ai ʻi he ʻomi koloa lelei pea mo mahuʻinga kuo tau ʻinasi ai he ʻaho fakakoloa ko eni. Neongo ʻoku tuʻutuʻuloa ʻa e ʻaho, ka ko e ʻaho eni ʻo e fakakoloa. He ko e ʻaho ʻo e foaki līʻoa. ʻAho fakafiefia eni. ʻOku ʻi he malumalu e fale masiva e ʻapi ko Pētani ʻa e faifekau, talēkita, pea mo e puleako, mo e kau ngāue ʻa e ʻapiako. Naʻe tui ʻa e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua ke ui ia ko e loki ki ʻolunga. Naʻe ʻi ai pē ʻene vīsone ki he fānau pea mo e ngāue ke fai ʻe he kau faiako. Ko ʻene vīsone naʻe peheni: Ko ʻetau tauhi fānau, ke tau ngaohi ʻa e fānau ke ʻeiki pea mo pule ʻa Kalaisi ʻi heʻenau moʻui. Pea tuku ki he Laumālie ke fai tuʻutuʻuni. Ko e fungani ia ʻa e moʻui. Ko ʻene fakakaukau, ko e koloa naʻe hifoaki ʻi he loki ki ʻolunga, ʻoku tau maʻu ivi ai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Naʻe fāʻofale ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he kau ako lolotonga ʻenau tetetete pea mo manavahē. ʻOku ʻi ai e tāpuaki, ʻoku ʻi ai pea mo e koloa ʻoku ʻoatu kiate kimoutolu, ke mou hoko ko e kau ngāue ʻa e loki ki ʻolunga. Ko e uli loloto naʻe uli ngaholo, ko e ʻuhinga ki he uli lolongo, ke ʻi ai ha fua ʻa e meʻaʻofa ko ia tau ʻinasi ai ke tau ngāue ʻi he ngoue vaine. Ko hono manava, he naʻa ne faʻa lea ʻaki ʻa ʻene ʻofa ʻi he kiʻi fānau ako ʻa e loki ki ʻolunga. Makataliuku, ʻikai ke ʻi ai ha fakamālō ʻe feʻunga ke fakakakato mai pea mei langi ʻi he taʻataʻa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua pea mei heʻene tamaioʻeiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻoku moʻui pea maʻuiʻui ʻa ʻene ngāue. Ko e hifoaki pea mei he taʻehāmai ke tau fakakakato ʻa hono finangalo. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa ʻi he ʻofa hū mataniu ʻoku mou fotuaki ʻaki ʻi he ʻaho ko eni. ʻOfa atu. Mālō. Mālō, mālō. Ko e pē ke fai mai pē ʻetau fanga kiʻi hiva. Ko e fanga kiʻi hiva ʻa e fānau. Manako mai ki ai e fānau, pea manako ki ai e tangataʻeiki faifekau. Mālō, ʻa e pē pea mo e, ʻa e pē laulau. Mālie. Mālie. Mālie, mālie, mālie. Mālie, mālie fānau. Mālō. ʻAhia Hopangai. He efiafi fakakoloa ko ē. Neongo ko e moʻui kuo fai mei ʻitāniti. He ʻai tauhi ki heʻene sevāniti. Ka ko e tamaioʻeiki ko eni. Ko e tamai. Ko e kui. Ko e tokoua. Ko e tehina. Ko e taʻokete. Ko e tuongaʻane. ʻI he loto fale. Ko e ʻaho ni fakamasiva. Fakamasiva ki he loto fale. Ka ko e fakakoloa ki ʻitāniti. Ka ko e moʻui. Tamaioʻeiki tōnunga ko eni. Ko e pulupula ia ʻo e lotu. ʻI he loto fale ʻo Haʻamaile. Nau mau fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e hui naʻe fai ʻe he ʻOtua Mafimafi maʻana. Ko e tamaioʻeiki naʻa ne fai tōnunga ʻa e fakahinohino mo e ako ʻa Sīsū he kosipeli. Naʻa ne puke e kau palau pea ʻikai te fai sio ki mui. Pea ʻoku, he ʻaho ni mau mātā mei he feiva. ʻE langilangi kuo fakakoloa ia ʻe he ʻOtua Mafimafi. Pea neongo ko e tā uongo ki he loto fale, ko e fāmili ki siʻi Mafinga mai, kae ʻumaʻā e fānau. Pea mo e fanga tuofāfine kae ʻumaʻā kimautolu kotoa e toenga e fānau mo e fanga makopuna. Mau lele mai he efiafi ni ʻi he kaungā mamata fakataha. Pea mo siʻi Mafi ʻa uitou. Kae ʻumaʻā ʻIane Fusi. ʻAlani Uoka. Kae ʻumaʻā Tangikina, Talongo. Peli Koula, pea mo e toenga ʻo e fānau. Ka ʻi ai ha meʻa ia ʻe moʻua. Ka ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua ke fakahounga ʻaki e ʻofa ʻa ʻitāniti, ʻo fakakoloa ʻaki e fāmili ko ē. Mau aʻu mai pē. Ko e kiʻi teu pē ʻa e finemātuʻa. Kae ʻumaʻā e kiʻi foʻi manioke hama. ʻE kau tangata. Ko e tokoni pē ʻe malavalava ngaahi fatongia. Ka ʻoku ou ʻofa atu. ʻOfa atu. Mālō. Leveleva lea. Taua. Holo pē hoʻo ʻAfio, ʻe ʻOtua Māfimafi. He ʻaho ko eni. Tala e langilangi e tangata he fotu ʻoku fai. Teu fakaʻofoʻofa. Fakaʻofoʻofa e mata e koloa. Ke tatau mo e laumālie ʻo Sione. ʻEne pipiki hono ʻOtua ʻo aʻu ki he ngataʻanga. ʻAho ni, mou siʻi tuʻu mai e fāmili ke fakalangilangiʻi e tangata ni. ʻO mou teu fakaʻofoʻofa kuo tuku. Mahino e faʻahinga laumālie ʻo mou loto fale naʻe haʻu mei a Sione. ʻE anga hoʻomou koloa ʻoku tuku. Mālō e kei tokonaki. Ke langolango mai ki he fānau he taufa ni. ʻE maʻa e uitou. ʻE folau ʻe ʻuteu ki ʻAnoiha. ʻA kuo afuafu loʻimata. ʻE tuli mui. ʻA e tō lahi. He folau ko eni. Kāinga loto Sione. Naʻa ku mei ʻosi mai mei he ʻotu muli. Haʻu e kau folau mei ʻAositelēlia. Kau folau mei Nuʻusila. Kau folau mei ʻAmelika Lahi. Kau folau mei Hauaiʻi. ʻE mai hake mai mei he ngaahi ʻotu motu tokelau. ʻE tuli mai. Ke nau kau he fakahekeheka ʻo e tangata ko eni. Ke mau lava ʻo fakamatalaʻi ʻa e ʻofa kuo ne fai ʻi homau laumālie. ʻEne tā sīpinga, mo ʻene hoko ko e tauhi sipi lelei ʻoku mau mamata ki ai. Mālō mou manatuʻi mai fānau. Nau siʻi fehaʻofaki ʻo fai mo ʻenau faʻē. Langilangi e tangata. He meʻa kotoa pē ʻoku teu he ʻOtua. Ke fakahekeheka ʻaki ʻene folau. Ko ia ʻoku ou fakafofonga atu e fakamālō. Fahu. Fakafetaʻi atu. Hoʻo fahu he sevāniti ʻa e ʻOtua. He ko e hanga ʻo fola hoʻo teu ke feʻunga mo e natula ʻo Sione. Tangata hanga fakatō ki lalo. Tangata tali angi. Ne tali ʻa e meʻa kotoa pē. Mau hopo mo Takaikolo he kelekele mo e koloa. ʻAlu kātoa ki Takaikolo. Naʻe tala mai tuʻutuʻuni ʻa mai ki he Mōnite ʻo e uike ni. ʻAve fakaʻosi ai ʻa e koloa mo e kelekele mo e meʻa kātoa. He ko ʻene lava pē ko ē hono fakamavahe ʻa e ʻū meʻa. Tatau mo Sione. Lava. Lava. Mau loto lahi. He ʻoku mau ʻilo e faʻahinga laumālie ʻo Sione. Ne falala ki he ʻOtua. Ko ʻene pehē mai ko ē kuo lava, ʻe hanga he ʻOtua ʻo fakakakato mai e meʻa kotoa he hala fononga. Pea ʻoku mau nofo mo e ʻamanaki, mo e tuʻamelie ʻi he folau ʻa e tangata. He taimi lahi, ʻoku te totolo atu mo hoto loto kakano pea Sione, heʻene tokoto. ʻIkai te ke sio heʻetau faingataʻaʻia mei he tamai Sione. Maka, fiemālie he moʻui hotau ʻEiki. Moʻui hotau ʻEiki. He ko ia te ne hanga ʻo fai hotau tauhi. Ko e tokanga ki he koloa mo e veve he ʻosi pē ʻi māmani. Ko hotau laumālie ʻoku mahuʻinga taha. Pea kuo mou hoko mai fāmili, fāmili faingataʻa. Fāmili ʻo Sione. Mou malumalu mai he kapakau māfimafi ʻo e tangata. Ke ke ngalo heʻemau moʻui, kapau naʻe ʻikai ʻa Sione ke hū ki tuʻa, ke mau muimui ai. Mau te mau fē he ʻaho ni. ʻE fakafetaʻi. Ko e lotu ʻa Sione, maʻanu ai e ngaahi laumālie lahi. Pea mau māfana ke talanoa ki Sione. Mālō ʻaupito e faikoloa. Mālō e teu. Fakahekeheka ʻaki e folau ʻa e tangata ni. ʻAuhu ʻene siʻi foki fiefia ʻi hono ʻOtua ʻo ʻIfapō. ʻEne fiefia ke feʻiloaki mo hono ʻEiki. ʻA e ʻEiki naʻa ne fai hono finangalo. Ko ia fakamālō atu he efiafi ni, he kuo tuku mo fai lā e efiafi, ko e efiafi fakaʻosi ē. ʻE teu e folau ke ʻauhu. Ko ia e fakamālō ʻoku fai atu he efiafi ni kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito. Maka. Mālō e fakamālie mo fiefia e fāmili e Fahu. Kae ʻumaʻā e kau fefine. Pea mo e toenga e fāmili ʻi he talitali lelei kuo ke fai maʻa kimautolu he efiafi ni. Kole atu muʻa ke maʻu ha faingamālie mo kimautolu, pea ha failotu, pea pā ki he fāmili, pea mo Sione, ʻi he efiafi ni, ka tau toki tutuku. Fakaʻofoʻofa. Mālō. Meʻa ʻoku fiefia kia Sione ko e lotu. Mālō. ʻOku ou fie tuku ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ʻi he taʻehāmai koeʻuhi ko e faingamālie he efiafi ni. ʻOmai ʻa e faingamālie ke fakahoko ʻa e fatongia ʻo e fāmili Maile ki hona taha. Pea ʻo hangē ko ia, ʻoku ʻikai solo, ʻi he taha kotokotoa pē ʻoku felāveʻi mo Sione. Naʻe ʻikai ha toe meʻa ʻe mahuʻinga kiate ia, hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ia. ʻOku ou kole eni ke fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ko e taʻehāmai. Kae ʻumaʻā fānau houʻeiki mo haʻa matāpule. ʻE ʻi ai e fakatapu ʻi he Tangataʻeiki sekelitali, kae ʻumaʻā ʻa e Siasi Moʻui ʻia Kalaisi. Haʻa taki lotu. Tangataʻeiki mavahe ki he uitou, kae ʻumaʻā ʻa Nefusi, mālō. Alani Walker, fānau mo e fanga maʻupoiki. ʻI ai e fakatapu mavahe ki he fahu, ki he ʻulumotuʻa, mo e kāinga kotoa pē ʻo Sione Maile. ʻOku tau ʻi heni he efiafi ni, ʻe tumuʻaki ʻa e fakatapu mavahe ʻi he sevāniti mo e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua, faifekau Sione Havili Maile. Mālō. ʻOku ke ʻomi kimautolu ʻo fakafou mai ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua, ke mau fakataha mai ki Pētani, ʻo fou mai ʻi Vatuvaka. ʻI he taumuʻa, pea mo e ʻapi, pea mo e kelekele naʻa mau tutupu hake ai. ʻI heʻemau fanga kui, ʻi heʻemau ngaahi mātuʻa, pea taki muʻa ʻa Sione ʻi hono paasi kiate kimautolu ʻa e maama ko ia. ʻOku ʻikai ha toe ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ha toe koloa ke faingamālie ai, pea melino ai, pea tuputupuʻa ai ʻa e fāmili Maile, ka ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku mau ʻi heni ai ʻi he efiafi ni. Ko e ngaahi ʻaho mo e kuonga faingataʻa eni. Faingofua kia mau kakai mau pea mo taha pē ʻiate kimautolu, ke ʻoua te mau foua ʻa e hala mai ki Vatuvaka, ki Pētani. ʻIo. Ka koeʻuhi ko e manatu melie ʻia Faifekau Sione Maile, pea mo ʻene fakamanatu kiate kimautolu ko e fānau, ko e tamaiki. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, pea heʻikai ha masiva. ʻIo. Pea ʻi he efiafi ni ʻoku mau ongoʻi koloaʻia neongo ʻa ʻemau uiki, ʻa ʻemau taʻelotu, ʻa ʻemau taʻeako, mo ʻemau masiva, ka ʻoku mahuʻinga kiate kimautolu ʻa e koloa pē taha naʻe taki mo fakahinohino kimautolu ki ai ʻe Sione Maile, ko homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi. Ko ia, fakamālō atu ki he sekelitali kae ʻumaʻā e uitou mo e fānau, ʻi he ʻomai e faingamālie ko eni, ʻapiʻapi ʻa e taimi mo e ʻaho, kei fai ai pē homau fatongia ʻi he pōlepole. ʻIo. Mo hono hiki, fakahikihiki homau ʻEiki. Ko e meʻa pē ia ʻe taha ʻoku ʻiloa ai ʻa e fāmili ko eni, ʻa ʻemau pōlepole ʻi he ʻEiki. Fakafetaʻi. Kae toe fēfē? Ko ia, tau kamata ʻetau hiva mo ʻetau fakafetaʻi fakalāngilangi ki hotau ʻOtua ʻi he efiafi ni, ʻaki ha hiva fakamālō. He ko ʻetau meʻa pē ia ke tau ala fai, ko e fakafetaʻi ia hotau Fakamoʻui. Ko e ke tau hiva, hiva toe fakamanatu mai kiate kitautolu ko hai ʻoku tuʻu maʻu ʻi he ʻaho ʻo e faingamālie pea mo e faingatāmaki. 591 ʻo e himi. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē? Ko Sīsū pē, ko Sīsū pē. Moʻoni ia. Siʻa kāinga ʻe ʻikai ngaue. Ko Sīsū pē, ko Sīsū pē. ʻIo. Ko Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotu ē. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi. Ko Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē, siʻa kāinga ʻe ʻikai ngaue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē ofi. ʻIkai ko Sīsū pē, ko Sīsū pē. Ko hai ʻe lafi he fai mo e fili foki. Ko Sīsū pē, ko Sīsū pē. ʻIlo ʻe ia ʻetau faʻa fekuki. Siʻetau meimei humu ē. ʻOi, ke vaivai pē kae tuli. Ko Sīsū pē ia, ko Sīsū pē. Ko hai ha taha ke tau ʻofi, Sīsū pē, Sīsū pē. Lafi he fai mo e fili foki, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIlo ʻe ia ʻetau faʻa fekuki, siʻetau meimei humu ē. ʻOi, ke vaivai pē kae tuli, Sīsū pē, Sīsū pē. Te u maʻu ha tuʻi ke takaua, ʻikai ko Sīsū pē, ko Sīsū pē. ʻEiki pē ia ka kuo anga fakatuʻa, ko Sīsū pē, ko Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke. He toki kaumeʻa fafale ia, ka ko Sīsū pē, Sīsū pē. Tuʻi ke takaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki kae anga fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke, toki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko lau atu ʻa e 23 ʻo e ngaahi Saame. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au he ngaahi toafa lau mukomuka. ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻete ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku māloaki ai ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu mai hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke pani lolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻa ʻeku ngeʻesi, ʻa ʻeku ipu. Tā ʻe toupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa, pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. Mālō. Ko e kiʻi kaveinga ke fai ai ha poupou nounou ki he efiafi ni, ʻo fekauʻaki pea mo e folofola ko ia kuo lau ʻo tau fanongo ki ai, ʻoku pehē, hū ki he fale ʻo Sihova. Hū ki he fale ʻo Sihova. Veesi ʻuluaki mo e ono ʻo e veesi ʻoku ou fie fakamamafa ki ai ʻetau tokanga ʻi he efiafi ni. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Ko e pehē pē ko e masiva, ʻalu maʻu pē ʻetau fakakaukau ʻi he masiva ko e koloa, ʻi he masiva ko ha kelekele, ko e masiva ko e hā ha ngaahi masiva fakaematelie. Ko ia ʻa e ʻīmisi ʻoku faʻa ʻata kiate kitautolu ʻi heʻetau tapa ki he foʻi lea masiva. Ka ʻi he efiafi ni ʻoku fie fakamanatu mai ʻe Sione Maile, ʻoku ʻikai ha toe masiva ʻe vivili ʻi hotau faʻahinga ʻo e tangata, he ko e tupuʻanga ia ʻo e masiva kehekehe kotokotoa pē. Hono lanu, hono fua, hono fuo, hono lahi, hono faingataʻa. ʻA e masiva ko e mamaʻo mei he fale ʻo Sihova. Fiemaʻu ʻe Sione Maile, kāinga, ko e fāmili, pea hūfanga he fakatapu ki he sekelitali pea mo e siasi. Ka ʻoku fiemaʻu ʻe Sione Maile ke fakamanatu kiate kitautolu ʻi he efiafi ni, ko e masivaʻanga ia ke tau vivili ki ai, ʻa e mamaʻo mei he fale ʻo Sihova. Talanoa ki ai ʻa e faʻu Saame, ʻi he fale ʻo Sihova ʻoku ʻikai ha tōnounou, ha faingataʻa, ha mahamahaki, ha taʻeako. Tau fanongo pē ki ai. He ko e fale ʻo Sihova, ko e fale ia ʻo e fonu mahuohua. ʻOku ʻikai fakangatangata, ka ʻoku maʻupu ʻi loto, pea tafe. Pea ko e ʻīmisi ia naʻe faʻu ki ai kitautolu ʻe he ʻOtua, naʻe tokanga Sione Maile ke fakafoki ki ai ʻa e fāmili, fakafoki ki ai ʻa e taha kotokotoa pē ʻi heʻeku manatu melie. Naʻe ʻikai toe ʻi ai ha kaveinga ʻa Sione. Pea ʻoku lave ʻilo ʻe he fāmili ʻo e taha kotokotoa pē. Ka ke kei fakalāngilangiʻi mo fakamamafaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ʻi heʻene pehē leva, ko hai ʻa Sīsū Kalaisi? Pea tō ai ʻa e loto ʻo Sione Maile, pea pehē ki he fakahohaʻa, ko Sīsū ko e matapā ki he fale ʻo Sihova. Pea ka ʻi ai ha hū ʻi he matapā ko ia, ko e fou ʻia Sīsū Kalaisi, ko e tauhi sipi ʻi hono nima toʻomataʻu, mo e sipi ʻi hono nima toʻohema. Ko Sīsū ʻa e tauhi sipi lelei, foaki ʻa ʻene moʻui maʻa ʻene sipi. Naʻe ʻikai ʻi ai ha fanga kosi ʻa Sione Maile. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fanga kosi ʻa e ʻOtua. Ko e fanga sipi pē. Ko hē. Pea ko ʻene taumuʻa ʻa e ʻOtua, ʻi he mahino kiate au ʻi he fakafōtunga ʻe Sione, ʻa e meʻa ko ia ne ui ki ai ia ʻe he ʻOtua, pea fakakoloa ʻaki ʻa e fāmili masiva ko eni, ke fakafoki kimautolu ʻi he fale ʻo Sihova. Pea ʻoku toe tala mai leva ʻi he veesi fakaʻosi, pea te u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻo taʻengata. Ko e hū ʻia Sīsū Kalaisi. Ka ʻi ai pē ha taha, hūfanga he fakatapu, ʻoku malaʻia te ke toe hū ki tuʻa. He ko e meʻa ʻoku totonu ke ke taʻimālie ai ʻi he fale ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e masiva, ka ko e fonu mahuohua. Ka ʻi ai haʻo hū ki tuʻa, ʻoku ke talaloto koe maʻa e fili. Pea hangē ko e lau, kuo ke ʻahiʻahi ʻa e fale ʻo Sihova, pea ke fakaʻikaiʻi, ʻoku ʻikai feʻunga. Ko ia, kāinga, ʻa e fekau ʻoku ʻomai ʻi he efiafi ni, ke tau fou ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ʻi heʻetau faʻa ʻia Sīsū Kalaisi, ʻoku tala mai ʻe he folofola, heʻikai toe ʻi ai ha fie foki ki muli. Ko e talaloto ʻa Sione Maile, ko e ʻaho ko ē ne tongia ai hono loto, ʻi hono fakaʻilo ʻe he ʻOtua ki ai ʻa hono fale, naʻe ʻikai toe foki ʻa Sione. He ko ʻene aʻusia ʻa e tōpili mai ʻa e ʻofa ʻa Sihova. He ko e ʻīmisi naʻe mole, kuo fakafoki ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻikai toe ʻi ai hano tatau. Pea ʻi heʻene pehē, ko ia ʻa e tokanga ʻa Sione Maile ki hono fāmili, ʻi ha feituʻu pē ʻoku ne ʻi ai, ʻo hangē ha tauhi sipi lelei. Ko ʻeku laveʻi ia kia Sione Maile. Fē pē ha feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa e fāmili, ha sipi ʻoku ʻefihia, ʻi ai. Ha sipi ke fakafiefia, ʻi ai. Ko e tauhi sipi lelei, foaki ʻene kokota, ʻene kakato, maʻa e sipi. Pea fai ki ʻAmelika, fai ki Hawaii, Nuʻusila, ha feituʻu pē ʻe ongo mei ai ʻa e leʻo ʻo ʻene sipi, ʻe ʻi ai ʻa Sione Maile. Pea ʻe mahino kiate au, ko hono ʻuhinga he ʻoku ne ʻi he fale ʻo e ʻOtua. Pea ko fē ia ʻa Sīsū, ʻi ai ʻa Sione Maile. Pea talamai ʻe Sione, pea tani fakahingoa ʻaki ʻa hoku ʻapi foʻou ʻi he moʻui foʻou. ʻA e ʻapi ʻoku loto ki ai ʻa e ʻEiki. Te u vakai ki ai, te tau feinga ke tau foua ʻa Pētani ko eni, ka kia Sione Maile. Ko hoʻo hū ki he fale ʻo e ʻOtua ʻia Sīsū, fē pē potu ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū. Pētani. Ko hēvani ʻi Pētani. Tokanga leva ʻa Sione ki hono fāmili. ʻOua ʻe fuʻu fakatokangaʻi ʻa e palasi, ʻa e hōtele, ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻosi pē taimi ko ē. Mou tokanga ki he fale ʻo Sihova. Pea ko eni, heʻikai te ne tauhi koe ʻi taimi, ka te ne tauhi koe ʻi taimi ʻo fai ʻi ʻitāniti. Ta fanongo he taimi, he ngaahi ʻaho ni. Hangē ʻoku ʻikai ke toe tauhi kitautolu ʻe Sihova. Kuo mole ʻa e ʻapi, kuo mole ʻa e koloa, kuo mole ʻa e tangataʻeiki. Talamai ʻe Sione Maile, he ko hono ʻuhinga, ko hoku tauhi ʻa Sihova. Mou sio kia Sihova ko e koloa ia, tauhi ia. Pea mo fakafetaʻi ʻeku laumālie ʻi he tamaioʻeiki Sione Maile, ʻi heʻene ʻomai ʻo paasi mai kiate kimautolu, ko e iiki ko e fānau ʻi hono fāmili. Pea ʻoku ou tui, ʻoku lave ai ʻa e Tonga kotokotoa pē. ʻOku pōlepole ʻi he Tonga, moʻunga ki he loʻi, ʻi he Tonga, ko ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. Kia Sione, ko Sīsū mo Kalaisi ko hoku tofiʻa. Pea ʻi he ngaahi fāmili tokolahi, kuo nau feinga ke nau malumalu. Ke malumalu ʻo e ʻulumotuʻa mo e fahu, mo e koloa, mo e hā fua, mo e hā fua, talamai ʻe Sione Maile mālō ʻaupito pē ia. Ka ʻe ʻosi ia. Tauhi atu pē koe ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Pea fēfē leva e toenga? Ka ʻi hoʻo hū ki he fale ʻo Sihova, heʻikai foki te ke toe fie foki koe mei ai, he ʻoku ʻikai fai ha masiva ia ai. ʻE fai atu leva ia ʻo taʻengata. Ko ia, mou kātaki, ka fakahohaʻa e leʻo, ka heʻikai tuku ʻa e meʻa naʻe tō kiate au ʻe he faʻē ko ē. Naʻe feinga maʻu pē ke mahino ʻo mahuʻinga ki he taha kotokotoa pē ʻoku ʻi ai haʻane hoi ki he fale ke malu ai, koloaʻia ai, mākona ai, maʻu ivi ai, tupu ai, pea fakatupu ai. Ka ko hono fale. Fale ʻo Sīsū pē. Sīsū. Ko ia, tau fakamālō mo fakafetaʻi ʻi he ʻomai ʻa e faingamālie ko eni ke tau toe fanongo ki he talaloto ʻa Sione Maile. Pea ʻoku ou fiefia ʻi he talaloto ko ia ke fakaʻinasi ʻaki kitautolu. Pea ko ia ʻetau lotu mo ʻetau hū mo ʻetau manatu melie kia Sione. ʻIkai fiemaʻu ke Sione ke ʻi ai ha taha hono fāmili ʻe toe nofo ha fale kehe. Heʻikai ke kati koe ʻe Sione Maile. ʻE ke kati pē koe mei he fale ʻo. Fiemaʻu Sione, hū ki he fale ʻo Sihova. ʻE ke nofo maʻu. Ko ia e lotu mo e fakaʻamu, fakamālō atu ki he faingamālie kuo foaki, ʻo fai ke fai tāpuekina kitautolu kotokotoa pē ʻe hotau ʻOtua Māfimafi. ʻi heʻetau fononga ki he fale ʻo Sihova. Te u toe lau atu pē ʻa e himi ko eni, tau hiva pē ha veesi ʻe ua, pea hili pē ia pea tali mai ʻetau lotu. 474 ʻo e himi. Hoku tauhi ʻa Sihova, ʻoiau he ʻofa. Mālō. ʻE ʻikai te u tuēnoa, ʻoiau he ʻofa. Te ne kumi hoku hala, poupou he faingataʻa, teuteu ai keinangaʻanga, ʻoiau he ʻofa. ʻOi ʻete tau ki monū ni, ʻoiau he ʻofa. Ngoue ʻe lau muimui, ʻoiau he ʻofa. Inu he vai fakanonga, tali ʻene folofola. ʻIo, mātā ʻe siʻono fofonga, ʻoiau he ʻofa. Kātaki ʻo tali mai ʻetau lotu pea toki fakaʻosi e faifekau.